«Красное знамя» газетын 2011-ӧд воын Леонид Коновалов «Чему учит театр» статьяас гижис: «Неважӧн тӧдлытӧг веськалі вужвойтырлӧн шылада-драмаа театрӧ, «Ручилей да Кӧчилей» мойд вылӧ, да бурысь чуйми. Сэтшӧм матыс, шань, югыдтор ме аддзи. Быттьӧкӧ и челядьлы, но и меным кажитчис видзӧдны. Артистъяс ворсӧны сідз, мый эскан налы, пырӧдчан, кӧсъян отсавны геройяслы, быттьӧ ичӧт. Спектакльыс велӧдӧ бурлы, отсасьӧмлы, ёртасьӧмлы. А мый нӧшта колӧ том йӧзӧс быдтӧмын? Бур мойд петкӧдлыны да бур нога асьтӧ кутны». Медводдза коми опера мойд «Ручилей да Кӧчилей» 2011-ӧд вося Коми Республикаса правительстволӧн премия лауреат. Премиясӧ босьтісны композитор Александр Горчаков, Руч да Кӧчӧс ворсысьяс Валентина Соколова да Анна Попова. Ӧні ме кӧсъя сёрнитыштны театрын удж йылысь Коми Республикаса народнӧй артистка Елена Чувьюровакӧд. Чолӧм, Лена. Лена, чолӧм. Висьтав, пожалуйста, кыдзи тэ казьтылан медводдза вояссӧ, кор тэ локтін уджавны театрӧ? Дерт жӧ, менам туйыс театрӧдзыс вайӧдіс первой Савин нима театрӧ. Сэн ме заводиті Светлана Гейнакӧд уджавны. Вот сэсся во мысти чукӧрмис уна том йӧз, кодъясӧс вӧлі колӧ велӧдны артиставны. И Светлана Гениевна сійӧ кадас тшӧтш Михаил Бурдинкӧд восьтіс театр, фольклорнӧй вӧлі шусьӧ. И сійӧ кадас вӧлі колӧ вӧчны сэтшӧм выбор, рочӧн кӧ шуны, мӧвпыштны, либӧ кольччыны драматическӧй театрӧ и уджавны сэн водзӧ, либӧ мунны Светлана Гениевнакӧд. Светлана Гениевналӧн вот сэки только на воссис театрыс, и вӧлі он на водзӧ тӧд, мыйӧ сійӧ вайдас и мыйӧдз артмӧдчас. Светлана Гениевналӧн сэтшӧма вӧлі ӧзйӧ синъясыс, мый сійӧ миянӧс сэтшӧма заражайтіс, и кыдз нӧ ме сылы сэки эг эскы, дерт жӧ, ме муні Светлана Гениевна бӧрсянь, пыр на ӧні восьлалам сыкӧд. Уджалам 30 во нин театрас. Медводдза спектакль ассьыд казьтыв. Медводдза спектакльыс вӧлі Енколаяс йылысь поэма, вӧлі Гуляшовлӧн. Сэн вӧлі мен колӧ ворсны веляньӧс, коді оз аддзы. Сы вӧсна мый вӧлі студентъясӧн, и, конечно же, ми синтӧм каньпияс кодьӧсь вӧлім. Светлана Гениевна миянӧс сэтшӧма быдӧнӧс кужис петкӧдлыны, да, кыдз шуасны, кыдзи артистӧн. Вот видзӧдан спектакльсӧ, вот шуам, видеояслы кыськӧ видзӧдан да, думайтан да, но миян жӧ вот эз вӧв некутшӧм образование. А ворсім, и сійӧ ставыс артмис сӧмын, мен кажется, талантливӧй режиссёрсянь. Ну и медводдза воясӧ ті заводитінныд ветлыны суйӧрсайӧ. Ой, да, и вот суйӧрсаяс на вот сэки заводитім ветлыны, ми сэтшӧма ӧзйим тшӧтш, ёнджыка на кутім уджавны, кыдз шуасны, оптимизмыс миянын ёнджыка ӧзйис. Сы вӧсна мый миянӧс нуӧдлісны суйӧрсайӧ ӧти во, и мӧд во, и коймӧд во. Сійӧ тоже зэв интереснӧ. Ну и тіян сэсся регыд петіс медводдза драматическӧй спектакль, коді абу вӧлі сиӧма фольклорлы. Да, первой воясыс, конечно, вӧліны материалыс сэтшӧм зэв озыр фольклорнад, да, ми петкӧдчим быд во кутшӧмкӧ выль петкӧдчанторйӧн. А сэсся помалігӧн ми нин кутім бытӧвӧй пьесаяс пуктавны, кор училище искусств кутім помавны, миян вӧлі колӧ сдайтны дипломнӧй спектакль, и сійӧ вӧлі «Кык бать Нина Куратовалӧн». Сэні, конечно, петкӧдчӧ олӧмыс война кад дырся, кыдзи олісны миян тан деревняас, сэтшӧм вӧлі сьӧкыд мужичӧйястӧг овны, да. А сы вӧсна мый ми вӧлім томӧсь, да, и сійӧ олӧмсӧ пытшкӧссяньыс ёна на эг чувствуйтылі, ог на тӧдӧ вӧлі, да, шуам, но ворсӧ, мен кажитчӧ, нин искусственнӧя, да. А сэсся вот ӧні сійӧ спектакльыс важӧн нин мунӧ и некыдз оз списывайтчы репертуарысь. И пыр быд ворсӧмӧн быттьӧкӧ сійӧ рольсӧ ёнджыка и чӧскыдджыка ворсан. Да, весиг асланым уджалысьяс шуӧны: Лена, тэ сэтшӧма ворсін, мый сцена сайын бӧрдін. Да, овлӧ сэтшӧмыс. Нималана коми сьылысь, ӧні Россияса культураын заслуженнӧй уджалысь, а 1992–94-ӧд воясын миян театрса уджалысь Лидия Петровна Логинова. Сэки сійӧ вӧлі артисткаӧн, ворсіс спектакльясын, сьыліс миян концертъясын. Шуам, 1993-ӧд во. Театр пуктӧ медводдза мойд «Нагай лэбач». Верстьӧяс нимкодьпырысь видзӧдісны Анна рольын Лидия Петровнаӧс, кывзісны сьыланкывъяс. Кутшӧм лӧсьыда Лидия Логинова ворсіс радейтысь мамӧс, кутшӧм сылӧн мыла байкӧдчан сьыланкывйыс, нор бӧрдӧдчан кывйыс. Гижис Валентина Елина 1993-ӧд вося октябрь тӧлысьӧ «Красное знамя» газетын. Сійӧ жӧ воӧ петіс медводдза пластинка «Тувсов муӧй менам шонді бар». Татчӧ пырис 17 коми йӧзкостса да авторскӧй сьыланкыв, кодӧс тӧдӧны и сьылӧны ӧні на. Медводдза пластинка лэдзӧмлы вӧлі сиӧма праздничнӧй рыт. Фойе вӧлі серпасалӧма, мичмӧдӧма чветъясӧн, гирляндаӧн. Артистъяс йӧзкостса костюмъясын шыладулӧ паныдалісны гӧсьтъясӧс. А сценаыс вӧлі мичмӧдӧма джодждӧраӧн. А ӧні ми радӧсь аддзыны Лидия Петровнаӧс миян дорын. Видза оланныд, Лидия Петровна. Видза оланныд. Видза оланныд. Казьтыштӧй тіянлысь уджнытӧ миян театрын. Кыдз сэки, мый вӧлі ставыс? Вӧлі кад. Ме уджалі сы водзын вӧлі телевидение вылын нёль во. И сэки жӧ, 92-ӧд воас, сэні лоис реорганизация, рочӧн кӧ шуны. Дзикӧдз ставсӧ лэдзлісны да бӧр босьталісны. Но менам сэсся сэтчӧ бӧр туйыс эз нин ло. Мый ме сэні уджалі, менам сійӧ профессия сэні эз нин ло. И ме вӧлі кӧсъя корсьны удж. И ӧтик лунӧ менӧ корисны театрӧ, ме муні, и Светлана Евгеньевна меным шуис: ми кӧсъям тэнӧ корны миян театрӧ сьывны. Меным вӧлі 38 арӧса. 38 арӧснас мукӧдыс здугдӧны. Но кыдзкӧ, дерт нин, кӧнкӧ нёль во сійӧ телевидениеад уджалі, да сэні вӧлі снимайтча вичмӧ плӧс передачаясас. Сэсся снимайтчим сэні спектакльясын. Кыдзкӧ ме, наверно, збоймышті, да и шуны кӧ, наверно, мышку сайын нопйыс вӧлі нин бура ыджыд, мый ме дзоля дырсянь кывлі, мый ме телевидениеын уджалігӧн ставсӧ босьті. И кыдзкӧ вот повтӧг ме кӧсйыси. Думайтам, сэсся кыдзи Светлана Евгеньевналӧн тырмис мыйта повтӧмлуныс менӧ босьтны некутшӧм образованиетӧг сэтчӧ. И кор ме локті, сэні ставыс том йӧз, ставыс сэтшӧм кӧсйӧны уджавны, ставыс пувӧ гӧгӧр. И ме тшӧтш сійӧн жӧ, позьӧ шуны, заразитчи. И сы вӧсна мый вӧлі менам сійӧ збыльысь багажыс, сійӧ нопйыс. Светлана Евгеньевна пуктіс зэв бур первой музыкально-поэтическӧй композиция. Вот. Важся сьыланкывъяс, кодъяс ме кывлі аслам ыджыд мамлӧн чойысь, сэні зэв уна вӧлі чойсяньыс, сэсся миян коми авторъяслӧн вӧліны сьыланкывъяс. И том йӧзыс, кодъяс артистъясыс вӧлісны, найӧ тшӧтш жӧ тайӧ композициясӧ сьылісны и ворсісны кутшӧмкӧ сэтшӧм мыйкӧяс, сценкаяс, дзоляникъясӧс. И тані жӧ лыддисны кывбуръяс. И тайӧ вӧлі зэв мича композиция. И бура дыр ми тайӧ композициянас коркӧ мунам кӧ ыджыдджык каръясӧ, то ставным мунам. А ме кӧ ӧтнаным кӧ мунам, то мунам кымынкӧ морт. Сэсся менам вӧлі зэв бур ворсысь, баянист, Аркадий Юрьевич Исупов, вот, и ми сыкӧд ветлӧдлім. И вӧлі зэв-зэв-зэв гажа. Но менам сійӧ медся шуда олӧмыс воясыс. И уджалі ме 92-ӧд восянь 95-ӧдз. И да нагай лэбачтас сымында ветлӧдлім. Сэсся и вӧліны сэтшӧм спектакльяс, кыдзи «Куллерву», ме сэн тшӧтш жӧ мамӧс ворси. Но сійӧ меным кутшӧмкӧ нин, ме ог тӧд, небеса вывся спектакльын ворсӧм вӧлі. Сійӧ збыльысь, кор тэ уджалан театрын, тэныд ёна колӧны сэтшӧм рольясыс. Зэв ёна, медым эськӧ тэныд шӧрджык роль сетісны, ыджыдджык роль. Да. Но мый, ме вот кӧсъя висьтавны зэв ыджыд аттьӧ видзӧдысьяслы. Ме ведь кутшӧм воясӧ уджалі. 92-ӧд, 95-ӧд. Сэки став олӧмыс гугасис, вежсис. Сэсся ӧні вот выльджык культура керкаяс стрӧитӧны, шоныдӧсь, а сэки вӧліны кӧдзыдӧсь. А миянлы вӧлі нинӧм некытчӧ оз мӧрччы. Сы вӧсна мый вӧлі кытчӧ ог лок, тай тырыс йӧз. Видзӧдысьыс век вӧлі тыр. И век вот кӧнкӧ кӧ меным интервью босьтӧны, первой ме йӧзыслы, коми йӧзыслы, кодъяс волісны миян концертъяс вылӧ, спектакльяс вылӧ, век висьтала зэв ыджыд аттьӧ. Да. И ӧні на висьтала зэв ыджыд аттьӧ. Мый пыдди пуктісны да волісны, ведь ворсысьяслы медся главнӧйыс мед вӧлі видзӧдысь. Гырысьджыкъясыс, но, олӧмаджык, позьӧ шуны, ми сэні ставыс томӧсь вӧлім, 18 арӧсаӧсь. Но пармад неуна, найӧ ыджыдджыкӧсь вӧлісны. И вот ми уджалім, Игорь Туйсов, абу нин сійӧ мортыс, зэв жаль, зэв енбиа морт сійӧ вӧлі, Миша Липин. И ме наяс вылӧ видзӧда да век вӧлі шуала: да, ме, мися, куим пӧрысь, а Игорь серӧктас зэв ёна да, ме том. Быд спектакль бӧрын, кор вӧлі ӧтлаын уджалам, сійӧ, ме муна 101-ӧд автобус вылӧ, а сійӧ гортас мунӧ. Да быдторсӧ сёрнитам да сёрнитам да сёрнитам да, сэсся автобус мунас, сэсся бара бӧръя автобус нин, быдторсӧ сёрнитам, быдтор йывсьыс. Сійӧ меным сэтшӧм вӧліны шуда лунъяс, мен сійӧ сёрниясыс зэв ёна вӧлі колӧны. А челядь, конечно, том йӧзыс сэтшӧм енбиаӧсь вӧлісны, ёна, и ӧні на сэтшӧмӧсь. Вот, но налӧн кӧсйӧмыс сымында вӧлі, и вермӧмыс вӧлі, и ставыс. А театрын уджалӧмыс тіянлы мыйджык сетіс бурсӧ? Всё-таки менам пытшкӧсын вӧлі зэв уна тор, мый мен колӧ вӧлі мортыслы висьтавны, мый мен колӧ вӧлі сьывны. Вот. И сійӧ вот так вот шуӧны тай вот, зобйыс пӧ тыр. Сійӧ вӧлі тыр, и вот тайӧ театрас уджалігас менам сійӧ ставыс дӧжйӧдникӧн кыдзкӧ петіс, петіс, петіс. Мыйкӧ бӧр чукӧрмылас да сійӧ бара петас, медым йӧзыслы петкӧдлыны, сьывны. Зэв уна театрас уджалігас вӧлі сьыланкывъястӧ, выль сьыланкывъястӧ корӧны. Мед ме ӧдйӧ гижа, да сэки некытчӧ на вӧлі гижнысӧ, да этша велӧдасны да велӧдасны мелодияяссӧ, выль сьыланкывъяс заводитчисны. И колӧ нин мӧд сиктӧ мунны, а ме век на кывъяс гижа. А вот бура сьылӧм кындзи ті ещӧ бура шмонитанныд. А кытысь сійӧ тіян воссис? Ой, ме ачым Висер вожысь, Висер сиктысь. Сэні йӧзыс зэв аслысног шмонитӧны. И ме дзолясянь велалӧма кывзысьны. Ме некор, кодкӧ кӧ миянӧ локтас, ме некор ог мун вӧлі кытчӧкӧ гуляйтны, ме кая век вӧлі пӧлатьӧ. И сэтӧні кывзыся. И миян эмӧсь сэтшӧм йӧз, кодъяс, но, ӧні кӧ да вот шуасны, мыйкӧ ті йылысь тадзи да тадзи шуасны, а тэныд кымын ӧд делӧ, да? А сэки вот менам дядь, мамӧлӧн воча вок, сійӧ сэтшӧм тешкодь вӧлі. Сійӧ коркӧ, сійӧс дивитӧны, кыз-зэв кынӧмыс да. Коля пӧ, а кынӧмыд пӧ мый кыза? А мӧдыс шуӧ, мый нӧ кӧть. Тайӧ ставыс ков новлӧдлыны, водзвылын ачыс мунӧ. А мӧдыс шуӧ, а тэн кымын ӧд делӧ. А вот сэтӧн тадзи шмонитӧны, и тайӧ шмоньяссӧ ме ставсӧ ньӧжйӧникӧн чукӧрталі, мыйкӧ гижалі. И ӧні менам, позьӧ шуны, зэв ыджыд стопа архив. Ме, но, чайта, мый сгодитчас на сійӧ ставыс. Кымын тіян сьыланкыв? А ме коркӧ ме сійӧс гижлі, сувтлі сэки 108-ӧд вылӧ. 108-ӧд бӧрас менам, наверное, сьыланкыв 20 кымын на ещӧ содмис. Ну, 130 кымын. Кодӧс ме сьылі. Ме зэв рад, мый менам татшӧм вӧлі судьбаын. Уджыд ведь олӧмад унатор. Олӧмад уджыд медся главнӧйыс. Кор дасӧнас чеччан и окотитан. Но миян театрлы тшӧтш жӧ зэв нимкодь, мый ті миянын уджалінныд. Лэптінныд пай, колинныд пас. И ми тіянӧс аттьӧалам неыджыд дзоридзьясӧн. Аттьӧ зэв ыджыд, аттьӧ. Ме сиа кузь нэм театрлы, кузь нэм став артистъяслы дзоньвидзалун. Мед пыр налӧн сьӧлӧмныс вылын вӧлі нимкодь. Ме зэв ёна надейтча, и мый лоас выль театр, и ещӧ на кыпыдджыка кутасны артистъяс и уджалысьяс, кодъяс оз сцена вылын, а уджалӧны цехъясын, кутасны радпырысьджык, нимкодьпырысь уджавны, и мед кӧсйысис, и мед вермысис. Аттьӧ, Лидия Петровна, тіянлы тшӧтш став бурсӧ, бур дзоньвидзалун. Аттьӧ. 2017-ӧд воын театрын содіс артист лыдыс. Москваысь локтіс Борис Щукин нима институт помалысь группа. Найӧ велӧдчисны буретш Коми вужвойтыр театрӧ воӧм вылӧ. Том артистъяс пырӧдчисны коллективӧ, найӧс нин тӧдӧны да радейтӧны видзӧдысьяс. Мукӧдыслӧн эм и медводдза наградаяс. 2019-ӧд воын том актёр да режиссёр, Щукин институт помалысь жӧ, Семён Горчаков пуктіс «Выль капитан» драма Иван Тороповлӧн повесть серти. Инсценировка Светлана Горчаковалӧн, серпасалысь Юлия Шарипова. Спектакльын ворсісны том артистъяс. Сюжетыс висьталӧ вӧр кылӧдысь том йӧз йылысь. Актёръяс тані йӧктӧны степ, а сцена вывсянь медводдзаысь юргис театрлӧн выль эстрада инструментъяса ансамбль. Выль коллективыс чукӧрмис буретш 28-ӧд сезон водзын. Декорацияысь юкӧнъяссӧ ті аддзанныд тайӧ выставка вывсьыс. Ӧні Щукин нима институтын велӧдчӧ нӧшта квайт морт, кодъяс регыд локтасны Коми театрӧ артистъясӧн. А ӧні тіян водзын петкӧдчасны миян том артистъяс «Ёма ныв» сьыланкывйӧн. Шыладыс Пётр Шучалинлӧн, кывъясыс Константин Сердитовлӧн. Ог тӧд, локтан али он, кӧть и кӧсйысьлін зэв ёна, абу пӧръясьысь ме зон. Тэ тай ылӧдчан кыдз Ёма, ох тэ, ох тэ, Ёма, Ёма ныв. Синмыд ылӧдчысь и быдсӧ, он кӧ радейт, шу кӧть кыв. Мый нӧ шогӧ вӧйтны мортсӧ? Важӧн кодзувйӧн ӧшты. Шуны, локта кыа дырйи, кута виччысьны ме пыр. Мед кӧть пӧрасысь ме мырйӧ. Ох тэ, ох тэ, Ёма, Ёма ныв. Синмыд ылӧдчысь и быдсӧ, он кӧ радейт, шу кӧть кыв. Мый нӧ шогӧ вӧйтны мортсӧ? Дзиктӧ вӧсна вошті ун, мыйӧн сӧмын менӧ босьтін, гашкӧ, збыль тэ, Ёма, Ёманым. Синмыдылӧ чисти пытсӧн, он кӧ радейт, шу кӧть кык. Мый нӧ шогӧ вӧйтны мо?